lamsago haina hai ani khajani takhok te bukhok sungna Paringka jeng tini elamba kathani kokthai na khnalayana tini ni elamba kathani kokthai ongkha lomung number 11 ang subrayungni thani bakha berajak nang anau bahaike toksa haike biri hathayo khadi hnaisa tamni hunke naidi borok hamyarok borokni badokhung thonsaka monago bukha sutrang rokno kokna bagai borok sakla bodogo thepaka tongmung yaphang phuisa jakhe borok kaham rok tamukhlainai subrayung bini nok katharo subrayung ni asuk thayong sokuna hawo bini mokol borok ni saka kaisomoi tongo bo borok no kaisomoi naikhlai tongo subrayung borok kaham te borok hamya kunui no janayo bo thamsi kutung no naisiljago bo borok hamya rokni sakao hoki bai gundok ni watei warinai khampro rwnai nokbar sebini nungjaknai ongnai tamni hunba kai torke kaham bo samung kaham rokno hamjago borok sutrang bini mukhang noknai kaitun kathang kokthai khnaman bisingtui sungjoton sakao kaitor katal khe hamre kraithung amen।